What's going on right now? Servus, hallo, grüßt euch. Hier ist der Olli. This is Olli from Olidaytours. Und hier ist der Bo driving the tractor of High Hopes. But actually, High Hopes is the tractor of Lance Meissen. So Lance, tell me more about what you do and what you did. Okay, so when we built this tractor, where this all came from, this tractor, first of all, we wanted to do something completely different, okay? Instead of a normal Case IH or a Ford New Holland or anything like that. So, also der Lance wollte etwas machen, das completely different ist zu dem, was es schon gibt. And then what we actually ended up doing is we've been watching lots of tractor pulling in Europe, and we found a Fendt over there that's a Superstock. Also sie haben geschaut, was sie finden könnten, und sie haben einen Fendt gefunden, der ein Superstock Fendt ist, so wie der hier. So what we did is we actually started pursuing to build a Fendt tractor. And we found out the new 942 or 900 series was coming out. So, also sie haben sich überlegt, dass sie einen neuen Fendt-Traktor machen, und dann haben sie diesen 900 Fendt-Traktor quasi zusammengebaut, und das ist, was sie mittlerweile gebaut haben. Super. And then we actually talked with a dealership here in the States, and they were actually able to get us the hood and stuff, and we actually ordered the hood just before the COVID hit. So, also direkt bevor Covid die amerikanischen Grenzen geht hat, bevor March 13th, ne, ihr erinnert euch, da haben die ihren Hood bestellt, und damit waren sie ausgerüstet für all das, was sie mittlerweile hier haben. And we actually received the hood literally about 3 weeks before everything was shut down, and that's when we started building this in the end of 2019. Also direkt bevor 2019, da haben sie es fertig gebaut, und was für ein toller Fendt-Traktor das ist. Ich meine, ich war in Neuseeland, ne? I was in New Zealand working as a milker at a milk harvester back in the days. So ich war in Neuseeland und habe Kühe gemolken, und da haben sie Fendt-Traktor gehabt. In Deutschland haben wir die Fendt-Traktors, und das hat er mittlerweile hier erreicht mit diesem tollen Fendt-Traktor. Der ist super geil. Da seht ihr das, ne? Fendt. Und how many horsepower does it have? Okay, here we go. Ist a shortcut up. No, 5000 Horsepower hat dieser Fendt-Traktor, der ist super. Und wir sagen danke für alle, die zugeschaut haben. Thanks for everyone who's watching. What do you want to say to the audience that's watching right now? Well, I'm hoping that, especially overseas, everybody will be excited to see it, because this tractor doesn't exist here in the States. So, Yeah, there you go. yeah, so we just want to be different. Sie wollen verschieden sein. Sie haben den super Fendt. Und da ist der Bo, und wir going home right now. Das war super. High Hopes says bye and see you soon. Bye.